Дагестанца дозанехь йолчу Нохчийчоьнан лаьмнашкахь бу къоьзан хьам. Жимачу машинахь Соьлжа-ГӀалара 2 сахьтехь кхочу цига. ХӀордан уллохь лаьтта хьешан цӀа. Ӏаламат дика бу цига хьалавоьду некъ. Исбаьхьа цхьа-кхо шо хир ду асфальт некъ биллина. Отеле кхаччалц бу иза. КхидӀа а бу некъ, амма асфальт биллинца. Делахь а машинахь вахало цу тӀехула. Цигарчу лаьмнашкахь кегий ярташ йисина. Цхьа наггахь бен гӀала а ца боьлху цигара бахархой. Некъаца дӀахӀуьтту моз нехча а юхкуш хуьлу уьш. Шайн лелош латта, даьхни ду церан. Къоьзан Ӏомар 10 минотехь некъ бича аьрру агӀор вирсича ширачу кешнашка кхачаво некъо. Нохчийчохь цкъа а хьуна гур доцург дисина кхузарчу кешнийн экъаш тӀехь. Петроглифш, Ӏарбойн маттахь йозанаш. Кешнаш тӀехьара шира кхой эвла ю схьакхеташ. Кху юьртара цхьацца йолу гӀишлош йина ю 12-гӀачу бӀешерашкахь. Боьттина тӀулг тахана дика лаьтташ бу, тӀехула дӀаваха а мегаш. ХӀусамийн бух, чоьнаш шен чӀагӀаллица лаьтта хӀинца а. БӀешерашкахь лаьттах экъначу гӀишлойн чу воьдийла цхьаццанхьа гуш ю. Ларлуш чу водахь ган аьтто бу ширачу цӀийнан тхов а. Нохчийчохь хиллачу шина тӀамехь кхийолчу ярташкахь санна, кхузахь а йиттина бомбанаш. Дуккха а гӀишлош хӀаллакьхиллехь а, пенаш хьалха санна лаьтташ ду. И дерриг а гойла дара 2021-гӀчу шо тӀе кхаччалц. Цул хьалха къоьзан Ӏоме парусан регате бӀаьрг тоха веара Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан. Делегацица цхьаьнахой а веана, доттагӀаш шашлыкаш йиъна, цо дӀахьедира: «Меттиг дика ю, катоьхна денъян еза». Белхаш жигара бора. Дуккха а бӀешерашкахь лаьттинчу гӀишлойн метта тӀулгийн цӀенош а хӀиттош, дийна урамаш техкира. ДӀахӀоттира йоккха вайнехан бӀов. Бомбанашца ца къарийначу дуккха а бӀешерашкахь тесна йитина тӀемаш лайнахой цементана юкъавоьллира, ма-дарра аьлча. Туристаш меттиг хазъян лаам цхьана Нохчийчоьнна хилла а ца Ӏа. Иштта хӀаллакйира Дагестанехь Нарган-Кала шира гӀала. Дербентана 2000 шо кхочучу денна кечъеш хиллачу цуьнан пенаш дӀа а нисдина, ерриг кӀайчу тӀулгаца дӀахӀоьттира. Тахана Нарган-Кала дагестанхойн цхьана хьолан цӀа санна го, ондачу керца юкъа а ерзийна. Дуьненан юкъара хазачу ларъечу ЮНЕСКОн тептаре яьккхинера иза. Ткъа хӀинца иза юхайинчул тӀаьхьа кхерам бу иза юкъара яккхаран. ЮНЕСКОн тептарехь цкъа а хила яц гӀой. Регионалан тӀегӀанехь синбахамаллин тӀаьхьалонан объектан статус бен яц цуьнан. Оцу юкъана кхеташ дац, юхакечйинчул тӀаьхьа муха юьсу иза оцу статусехь а. Тахана гӀой Кадыров Рамзанан эпохин тӀаьхьалонан объект ю. Цо куьйгалла а деш, лекха, йоккха, еза, массо а хьега а веш, жимма цунах кхера а кхоьруш йина ю иза. Юьхьанца Кадыровс ца бахара, гӀойн метта гӀалин кепехь гӀишлош хӀитто еза аьлла. Хехойн баьӀуьнаш меттахӀиттор дара цо хьахийнарг. Амма белхаш бечарна чӀогӀа лиънера шайн хьаькам реза ван. Оцу бахьанашца республикерчу уггар хазачу меттигех бевлла нохчий. Кху исторехь уггар кхерамниг ширхой хӀаллакъяр а дац. Лакхарчу хьаькамашкара кхечу хӀолламашна кхерам латтар ду. 2021-чу шарахь Кадыровс дийцарехь, историкан, культуран объекташ талла а толлуш, уьш Ӏалашъеш тергонна латтош кхоьллина комисси ю. Тхан Ӏалашо ю тхайн сийлахь истори юхаметтахӀоттор а, тӀаьхьарчу тӀаьхьенна иза йитар а. Оцу тӀехь билггал гайтамаш а бу тхан, амма цу тӀехь совца йиш яц. ТӀейогӀучу хенахь къахьега дезаш ду вай. ЖамӀаш кеста гур ду, массо а агӀор кепаш вай лелор ю, элира хӀетахь Кадыровс. Нагахь санна лелорна йолу кепаш гӀой денъеш лелийнарш санна хилахь, Нохчийчохь дийна юьсур яц цхьа а шира гӀишло, хӀоллам а. Историкан, культуран тӀаьхьалонан бахам Ӏалашбарехь къахьоьгучу комиссино гӀой эвлахь бечу балхах лаьцна дуккха а материалаш зорбане ехира. Субботникаш, кхиболу белхаш а буьйцуш. Дукха хан йоццуш Итон-Кхел уллохь а хилла комисси. Цигара шира вайнехан бӀов меттахӀотто хьийза уьш хӀинца. Итон-Кхел кхоштара чохь нах баьхна бӀов Бичикская ширачу историн кхин цхьа объект ю. Туристийн, хьешийн аьтто хир бу кхуза бахка, яздо комиссин сайта тӀехь. Оцу юкъана юхаметтахӀоттийначу гӀой эвлана тӀехула йоьгӀна Кадыров Ахьмадан сурт тӀехь долу байракх а ю. Йоза ду цу тӀехь: «Ахмат — сила», аьлла. Оцу ницкъо хӀаллакдина тахана чохь Ӏаш стаг воцу Соьлжа-ГӀалахь тӀекӀелдина цӀенош. Инзаре йоккхачу Ахмат-Тауэр аьлла Кадыров Ахьмадан цӀарах музейн бизнес-комплекс проект кхочуяйтира 150-гӀачу гӀатта тӀехь оцу ницкъо. Сунжа-Хийцахь Грозному йохкаран центр хьаялар тӀедожийра оцу ницкъо. Депортаци йинчу къаьмнашна, тӀемашкахь байинчу нахана хӀоттийна хилла хӀоллам дӀабаьккхира цуьнан дуьхьа. Шелахь йоккха отель яйтира оцу ницкъо. Цигахь ма вац цкъа цхьа а соцур. Оцу ницкъо хӀуъа меттахӀоттуьйтур ю. Хир ю иза еза а, хьоле а. Шен Ӏалашо кхочушъярхьама, оцу ницкъо эшахь бакъйолу истори хӀаллакйийр ю.